أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dikumpulkannya Allah Subhanahu wa taala di majelis ini, yang mana kita isi dengan pembacaan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana mudah-mudahan dengan salawat kepada Rasulullah Allah Subhanahu wa taala mengampunikan segala dosa dan kesalahan kita. Mudah-mudahan dengan salawat kepada Rasulullah Allah Subhanahu wa taala berikan kita keselamatan, kesehatan, keafiatan, diberikannya keamanan kampung kita, dihindarkan dari bencana bala musibahnya Allah. Mudah-mudahan dengan berkat salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan kita berataan, keluarga kita, kampung kita senantiasa diberkahi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan khususnya kita berataan mendapat syafaatnya nanti di hari kiamat. Amin Allahumma amin. Kemudian daripada itu kita sambung baca kita Asal Basim bi Atwar Abil Qasim sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Sebagai lagi daripada mukjizatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula di dalam suatu perlayaran beserta sahabat-sahabatnya, sebagai lagi daripada mukjizatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula di dalam suatu perlayaran beserta sahabatnya, dengan satu riwayat ada 1.500 orang. Maka di dalam setengah perjalanan itu dapat ketiadaan air di tempat itu, melainkan tinggal air yang ada di dalam suatu pasu. Maka dicelup oleh Rasulullah sallallahu akan tangannya yang maha mulia di dalam air itu. Di antaranya lagi perkara mukjizatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang menyalahi adat bagi Rasulullah dan tanda kebenaran bagi Rasulullah adanya. Di antara mukjizatnya Rasulullah yang banyak disebutkan kembali di sini, bahwasanya pernah pula di dalam satu perlayaran beserta sahabatnya, dengan satu riwayat ada 1.500 orang. Pernah Rasulullah berlayar, bahasa kitanya musafir, berjalan lawan sahabat-sahabatnya, bahkan sahabat tersebut dijumlahkan 1.500 orang. Banyak tak? Saat 1.500 itu banyak lagi nggih. Maka di dalam setengah perjalanan dapat ketiadaan air di tempat itu. Nah, di dalam satu perjalanan pernah di ketika itu di satu daerah yang mana pada ketika itu banyunya kada ada. Imam musim kemarau daerah tersebut banyunya kada ada. Maka penting benar banyu ini lah. Nah, ini penting benar. Istilahnya lebih penting daripada makan. Karena kadang-kadang minum aja nyaman, biar kada makan. Namun makan kada minum kada nyaman. Nah, ini berarti banyu penting benar. Nah, kemudian daripada itu, melainkan ada air banyu yang tinggal di dalam suatu pasu. Nah, pasu itu bahari ulun belajar gadur, sabuting wadah banyu aja lagi ada. Maka orangnya berapa? 1.500, jangan 10 ikung aja, mayu aja. 1.500 macam apa ini?
Nah, maka Rasulullah SAW diculup oleh beliau akan tangannya yang maha mulia di dalam air itu. Maka lalu terpancar-pancarlah air dari 5 mata air yang amat deras dari sela-sela 5 jari tangannya Rasulullah SAW. Masya Allah. Di ketika itu kekurangan banyu, Allah Subhanahu wa taala menghendaki kemuliaan bagi Rasulullah, kebenaran baginya, napa? Timbul mukjizat bagi Nabi. Diculupkan Nabi ke wadah nang sabuting gadeu tadi bayinya, tangan Nabi nang mulia, tangan kanan Nabi diangkat oleh Nabi saraya banyu mengeluar dengan derasnya dari celah-celah jari Nabi. Nah, celah-celahnya. Masya Allah. Nah, keluaran luar biasa. Maka diminum oleh sekalian sahabat dan sekalian kendaraan mereka itu daripada kuda dan unta. Nah, maka cukup nang 1.500 tadi. Berapa banyak berarti banyak. Bahkan bukan hanya manusianya, sahabatnya, bahkan kendaraannya unta dan kuda pun ikut minum juga di banyu nang keluar dari celah-celah jari Nabi. Berarti banyak keluar. Masya Allah. Nah, itu diantara mukjizatnya Rasulullah, luar biasa. Memang Rasulullah rahmatan lil alamin. Inggih manyamaniakan seluruh alam semesta, terlebih khusus nang cinta lawan sidin. Inggih, jadi Rasulullah itu kada pernah akan membiarkan ialah inggih umatnya, terlebih khusus yang cinta lawan sidin, terlebih khusus sangsara. Itu jelas. Inggih, kada pernah akan membiarkan Rasulullah orang yang cinta lawan beliau akan mengalami kesakitan. Kada asal cinta, asal bujur lawan sidin hubungan, insyaallah napa menjadi mulia. Itu contoh mukjizat tadi. Padanya sahabat kehausan bacangannya. Ya le inggih banyu kadada, nah para Rasulullah timbul aja minta lawan Tuhan. Timbul mukjizatnya. Nah, kanyangan barataan dapat banyu nang keluar daripada celah jari Nabi. Artinya apa? Nabi kada hendak membiarkan sahabatnya pada ketika itu kehausan. Nah, kayak itu. Nah, jadi pelajarannya lawan kita kaitulah Rasulullah lawan umat-umat. Siapa umatnya? Kita berada. Untung baisian Nabi Muhammad. Syukur baisian Nabi Muhammad. Menambah untung syukur kita kenapa Nabi nang kada pernah akan sedikit pun meninggalkan umatnya. Kada akan pernah inggih napa melihat akan bila umatnya dalam keadaan kada nyaman. Itu jelas kita yakin aja. Tinggal kita aja lagi hubungannya lawan Rasulullah. Kalau sahabat kan memang hubungannya kuat, membantu Nabi, cinta sudahnya lawan Nabi, senangnya berkumpul lawan Nabi, wajar aja Rasulullah demikian. Nah, kita kayak itu juga supaya Nabi itu ada senantiasa memandang kita, supaya Nabi itu senantiasa memintakan doa terbaik bagi kita umatnya. Carilah hubungan lawan Nabi. Apa hubungannya? Banyak salawatkah? Apa hubungannya? Rancak hadir majelis Nabi kah? Majelis ilmu, majelis Rasulullah, majelis zikir, orang berzikir sebab Rasulullah juga. Nah, itu bang lagi. Jadi insyaallah orang yang rajin majelis ilmu, rajin majelis salawat, rajin hadir majelis zikir, insyaallah senantiasa dipandang oleh Allah, dipandang oleh Rasulullah. Mudah-mudahan kada pernah dipisahi Rasulullah. Dipandang sidin, terus dimintakan doa oleh sidin terus. Ini kenapa? Karena kita ini kada akan pernah mendapat keselamatan kecuali berkah Rasulullah. Kenapa? Karena kita ini yang mengaku dapat keselamatan, mengaku dapat kenyamanan di dunia ini berkat seorang apa yang diandalkan. Amal ibadah banyak ada juga.
Inggih Rasulullah memberi mata, Allah Ta'ala memberikan mata lawan kita pandangaran, muntung dan lain-lainnya, napas kau berhendak berapa kali sehari, kawal memberikan lawan Allah Ta'ala. Ya jadi orang bari sabigi mata, ya tuh ada kau memberikan kita harganya nih. Kita beribadah seumur hidup mulai lahir sampai mati beribadah memberikan sabigi mata aja Allah Ta'ala. Kada kawan. Lalu kita ini mengaku, oh aku nih marga beribadah pang nih, jadi aku rajaki banyak. Ingin marga lawan Tuhan pang, aku nih cinta misalnya zikir dan lain-lainnya. Lalu napa? Aku senantiasa bahagia kada berkat Rasulullah. Rasulullah namanya kita beandal diri kita tadi seapa ada bandingannya lawan pemberian Tuhan. Karena kau mangsul. Nah itu halah inggih Tuhan memberi pemberiannya banyak benar dan harganya larang benar. Adalah kita memberikan kada kawa. Lalu napa jadi pina nyaman nih di dunia ini nyaman kita nih. Tak kurihingan aja. Nyaman kaleh. Ya le inggih alhamdulillah ada bang penyakit cuma kan ampih, penyakit kada saban hari garing. Sebulan sekali jadi kada. Berkat siapa garang? Inggih aku pang kada Rasulullah nang mendoakan lawan kita. Inggih yang aturannya amun kita nih menggawi maksiat, aturannya kayak umat-umat bahari. Umat bahari itu menggawi dosa langsung situ sini dibalas Allah dengan siksaan. Langsung. Inggih umpama dosa ini langsung dibalas oleh Allah, itu umat bahari. Kenapa umat wah ini umat Nabi Muhammad ini kada kayak itu? Karena didoakan Nabi Muhammad. Nah, karena berkah Nabi Muhammad kita merasakan ya lagi. Lah inggih. Jadi garis bawahnya jangan kada tahu-tahu lawan Nabi Muhammad. Itulah inggih. Ya tadi baca salawat sekadar kita kawa. Yalah ingin hadir majelis salawat sekadar kita mampu. Berapa kali kita kau hadir? Seminggu sekali, sebulan sekali. Yang mana jangan sampai kita ini hubungannya putus. Jangan sampai hubungannya jauh lawan Rasulullah. Kalau kok baratan ini berkat Rasulullah. Nah jadi kembali kita berisian Nabi luar biasa syukur. Kada pernah akan meninggalkan umatnya yang cinta lawan beliau. Kada akan pernah melihat akan sengsara umatnya yang dekat kepada beliau. Nah tinggal kita aja lagi, mudahan kita masuk umat yang dicintai Nabi. Mudahan kita menjadi umat yang dekat lawan Nabi. Mudah-mudahan kita menjadi umat yang membahagiakan Nabi. Jangan sampai kita menjadi umat nang maulah Nabi sadih, jangan. Kenapa garang? Karena gawian kita ini riwayatnya senantiasa diperlihatkan lawan Nabi. Nang baik wa iman nang kada baik, Nabi tahu barataan amun nang kada baik supannya jar Nabi umatku lahai bakalahian. Umatku lahai gawian maksiat supan kada. Nabi karena apa? Karena diperlihatkan cuma amunnya bagus umatku bersalawatan, umatku baca Al-Quran, umatku beribadah menurut ilmu lainnya himung Nabi. Itu nang dicari himung Nabi. Karena Allah Ta'ala tuh rancak bocap Allah Ta'ala, aku apa jar nabiku Muhammad, aku apa jar kekasihku Muhammad, rancak Allah Ta'ala itu. Lalu napa? Nabi minta kebaikan umatnya, timbul kita dibaikan berataan. Ujian Nabi ke surga aja barataan sudah biar amal ibadahnya kada banyak, misalnya Nabi tah. Yalah kayak kita ini kada banyak kayaknya, cuma mudah dapat doa Nabi jangan biar aja. Yang pentingnya dekat lawan aku. Yang pentingnya ada salawat lawan aku. Ibadahnya kada banyak, biar selamat aja Allah Ta'ala diminta oleh Rasulullah, bisa aja. Makanya ada syafaatul uzma, ada syafaat Nabi nang ganal-ganal di akhirat, nang aturannya si hamba. Aturannya hamba ini umatnya Rasulullah masuk api neraka, aturannya tulisannya ahli neraka. Cuma dapat syafaat Rasulullah jadi ahli surga, kawa benar. Ada nang aturannya lawas dalam api neraka. Inggih catatannya ini dalam api neraka lawas. Salahnya dapat satu umat aja langsung ke surga pulang. Ada juga. Nah aturannya di padang mahsyar lawas berjalan. Soalnya dapat syafaat Rasulullah masuk surga bigir hisab salahnya. Ada juga.
Nah, jadi untung maka jangan dipisah Muhammad itu aja dah. Alah, enggih bamudal apalagi itu aja. Cinta lawan Nabi, ya, cinta lawan para wali, cinta lawan orang saleh, cinta lawan ulama, itu yang lagi. Nah, bamudal cinta ketujuh. Nah, yalah enggih ketujuhnya itu aja. Enggih. Walaupun karena tanda kita ketujuh jelas dah kita beribadah kayak Nabi. Bagaimana? Karena kawa sesempurna kayak wali-wali ibadah kita aja kita sekawa kita. Hingga semampu kita. Orang wali ibadahnya banyak, kita sedikit. Orang wali ibadahnya tiap hari dibaca sekian kita hanya seminggu sekali. Bisa itu hanya nakawa. Cuman apa? Jangan lapas hubungan saja. Jangan lapas hubungan sampai ke mati. Nah, lah ini jangan ngena. Inggih kada ada hubungan apa-apa. Inggih apa bahasa kitanya? Jaka ibadah berjalan itu bahaya, jangan. Kita harus ada hubungan lawan ulama, hubungan lawan wali. Aku beramal ibadah, nah aku amalkan misalnya ini. Kenapa? Menuruti guru ini. Kan ada hubungan berarti. Nah kaita, jangan aku beramal ibadah ini apa yang aku baca ini. Nah apa tadi? Kegawajannya baca. Aku ada misalnya di buku. Anggi misalnya apa? Misalnya kada ada gurunya tuh buku diamalkan, berarti hubungannya kan ada lawan buku aja. Nah kita cari hubungan lawan wali, lawan ulama, orang saleh, lawan rasulullah supaya ada hubungan. Nah inggih jangan bajalan di lebih hafal, jangan. Nah terus untung besian rasulillah tadi. Nah contohnya kayak sahabat-sahabat tadi. Nah inggih. Maka itulah air yang paling afdal. Nah sudah ya tadi. Jadi diginumi oleh sahabat nang banyak keluar di celah-celah jadi Nabi tadi. Sahabat nang 1500 menginumi dan sampai ampi haus. Bukan bahasa kita saat tinggal seorang lah, jangan ada sampai ampi haus. Bahkan bukan sahabat nang 1500 saja, untanya nang sekian banyaknya, kudanya nang sekian banyaknya pun ampih haus tadi juga dengan demi daripada banyu nang keluar daripada celah jari Nabi tadi. Nah lalu kata ulama itulah air yang paling afdal, lebih daripada air zam-zam adanya. Jadi ada di kitab itu derajat banyu yang paling hebat, yang paling afdal, yang paling bagus. Banyu apa? Jawabannya satu, banyu nang keluar dari jari Rasulullah. Nah itu paling afdal sudah sedunia. Yang kedua banyu zam-zam paling afdal aja. Nah makanya ma'u zam-zam apa yang diniatakan ya Allah inggih ketika minum air zam-zam insyaallah kabul. Saking mulianya, walaupun ain bendanya adalah banyu cuma mulia, maka ada hukum makruh beristinja lawan zam-zam. Kalau kowe kena ke Makkah, amin lah. Madinah ambil barakat tamjar melampaui aja. Kalau kena akun karas misalnya apa karas itu nah. Enggak jangan. Apa tadi? Makruh. Lah diulah istinja. Bahira bakami pun maaf. Nah, makruh hukumnya. Kenapa ini baju mulia? Baju mulia lah. Jadi benda yang mulia itu ya kita muliakan lah. Benda tuh dimuliakan oleh Allah, oleh dari selain-lainnya mulia kan, maka kita muliakan juga. Ketika kita hinakan bisa jadi dosa. Bahkan ada hukumnya apa? Haram beristinja dengan makanan. Karena padahal kan kayaknya istinja boleh dengan air atau dengan batu atau dengan seumpama batu. Kenapa? Nang kasar sifatnya. Asal kasar. Nah, lalu misalnya apa? Tabarung misalnya banyak benar beisian roti di rumah. Wadai banyak benar nih, maulah Pak. Lalu apa beisinya lawan wadai roti tadi kan kasar aja rotinya, roti nang karas tuh kasar. Ya ini lawan isi haram hukumnya kenapa? Makanan. Karena makanan wajib dimuliakan. Kan dimuliakan Bang. Lalu kita wajib memuliakan, karena kita muliakan berdosa. Nah, inggih, apa lagi? Beristinja misalnya lawan kopiah, pun maaf. Kopiah mulia kada? Mulia. Kenapa? Karena dipakai untuk beribadah.
Nah, ya, makanya napa kufiah jangan dicampur-campur lawan cawat-cawat, jangan mulia. Lah kalinya sama ikatnya kain aja. Nah, kada Tuhan mau apa? Hukumnya memuliakan, kenapa segan beribadah, Bang. Nah, lain kali. Nah, andaknya di kepala tuh mulia. Anggota yang paling mulia di awak kita napa? Kepala. Nah, lah cuma ketika sembahyang anggota yang paling mulia paling di bawah diandak ketika sujud, supaya jangan sombong. Nang presidennya, menterinya, ya lagi bagi polisinya, jangan sombong. Kenapa kadang ketika sujud tetap kepala nang mulia tadi di bawah. Menyak ada sembahyang, oh tagawil sedikit saja bisa ditimbaknya. Ya lagi kenapa ini kepalanya mulia ya Allah. Nah kembali. Nah itu napa baju zam-zam lah. Saya mau berangkat dingin aja. Nah, ya lagi niatakan mudahan berasi hati. Ya lagi kenapa garang jadi banyu itulah penting. Karena awak kita ini lebih 50% bandanya banyu. Yalah, artinya benda cair ya lah, benda banyu. Lebih 50% kan ada daging di awak kita nih, ada tulang, yalah, ada benda cair ya lah. Nah, lebih 50%, bisa 60-70%-an itu benda cair banyu. Nang lainnya ada tulang, ada daging, ada kulitan, bagi-bagi. Cuman yang lebih 50% banyu. Makanya kita tuh apa mulai baharian sudah ada kata-katanya minta banyu. Ada kata-katanya banyu tawar. Kenapa garang jadi banyu? Apa jaka bahasa kitanya alatnya nih banyu. Kadang nang sakadar apa nang jaka wadai bang jarang orang minta tawar wadai jarang. Guru tawarakan wadai jarang ada Jepang jarang. Tawarakan pang anu misalnya apa lagi wadai nasi jarang itu ada tawarakan banyu pang ya. Kan itu aja datang atuan guru 2-3 puting banyu. Napa aja guru? Inggih supaya segan mandi guru aja supaya segan dinginum guru aja ya lah inggih kenapa garang? Karena banyu itu awak kita ini napa lebih 50%-nya adalah banyu. Lalu kita minum banyu lalu menyerap ke seluruh awak. Nah itu sabujurannya kayak itu. Nah jadi banyu itu anunya apa jaka bahasa kitanya nih parantaranya nih banyu. Nah lah nggih. Jadi hebat banyu itu lah. Nah jadi banyu zam-zam, jadi bahkan banyu yang lebih lebih mulia daripada banyu zam-zam. Nah banyu pertama yang paling mulia banyu yang keluar dari celah-celah jadi Nabi. Yang kedua banyu zam-zam. Yang ketiga banyu sungai Nil. Nah itu kisahnya lah. Yang keempat hanya banyu yang sungai-sungai biasa, sumur-sumur dan lain-lainnya. Nah derajatnya ada lagi napa banyu apa lagi banyu hujan ya. Nah banyu hujan ini bisa jadi banyu penarang hati, banyu tawar. Cuma napa caranya napa dengan menghantai langsung dari langitnya, jangan perantara hatap. Ada di halaman langsung nang titik dari langit, hantai banyunya oleh. Nah ini kena sudah sa cangkir baca alam nasrah anu ini masa keluarga. Ya lah ini jangan sa butulan tuh hujan masa sakit parut. Tadi kita aja karena ambil berkatnya aja. Nah ini sa keluarga mau digini. Nah itu bisa itu. Apalagi jangan apa banyu hujan nang awal hujan. Artinya lawa samingguan kali sing hujanan, sabulanan kali sing hujanan kemarau nih hujan narinya itu paling bagus tuh. Lalu kenapa banyu tadi? Karena awak kita ini banyak banyu, enak itu aja. Ah, yalah ini di mana aja cucuk jarigi keluar darah banyu juga nih. Di jarigi tangan cucuk pulang jarigi tangan sebelah darah pulang, berarti kan banyu aja. Cucuk batis banyu pulang, talingnya aja ribet banyu juga keluar darah juga, berarti kan banyu selalu awak kita ini banyu aja lagi. Nah lalu kita banyu itu anaknya alatnya. Nah yalah ini supaya dapat kebaikannya. Nah perantara banyu tadi. Nah jadi kembali. Nah itu derajat banyu tadi lah. Nah enggih bahkan apa lebih afdal daripada banyu zam-zam. Nah enggih.
di dunia. Cuma kalau di akhirat kan apa? Ada namanya Telaga Kausar. Nah, pulang Banyu Joy misalnya lah Telaga Kausarnya Nabi. Nah, ini andaknya di mana? Di muka pintu surga. Apabila menginumnya, tiap-tiap hendak masuk ke surga minum di telaga Nabi. Nah, yalah ini yang warnanya putih luar biasa, manis lebih daripada madu. Nah, yalah ini dan sudah disediakan cangkir-cangkirnya. Hayalah ini jemaahnya. Hayal masuk surga daripada mahal api neraka. Aku jual di neraka berjual isbatu Pak Yus, aku jual isbatu di neraka. Kira-kira di neraka nyaman dikit rokok lah aja, api aja. Nah, itu mah hayal neraka, kadang jangan dihayal, mahayal itu surga. Ada surga, ada Telaga Kausar Nabi, ada cangkir-cangkirnya sudah disediakan, minuman di situ. Mun sudah minum napa, kada akan pernah haus lagi karena di dalam surga. Jadi ada makan aja lagi. Cuma lah kada makan buah Jepang di surga nang kehendak. Makan tuh nyaman. Buah-buahan surga nyaman. Makanan surga nyaman, pemandangan surga nyaman, yalah ini pandangan surga nyaman. Cuma nang nyaman-nyamannya di surga apa? Ada Rasulullah dan ada Allah Ta'ala. Nah, itu yang paling nyamannya kayaknya. Makanya ulama, orang alim itu, ulama itu sampai ke surga terpakai. Di dunia supaya memadahi kita, ya, di dunia ini supaya menjadi imam bagi kita, ya, menjadi apa penghulu bagi kita, ya, ini supaya kita menghormati ulama-ulama itu di dunia. Di akhirat pulang karena di padang mahsyar perlu pulang ulama kita. Napa perlunya malah jadi kan malah jadi lagi di padang mahsyar. Napa syafaatnya? Tolong aku ulama-ulama, nah ditolongnya kayaknya. Sampai ke dalam surga perlu juga kita ulama. Nah, apalagi perlu belajar dari surga kan dah. Sudah ke surga apalagi supaya ulamanya madahkan. Oh, penduduk surga itu nikmatnya belum seberapa lagi itu. Kayaknya kita memandang jatnya Allah, memandang Rasulullah itu nang sabujurannya. Nah, jangan dipadahi kayak itu. Makanan aja dah mati makan aja di surga tuh deh. Karena nyamannya benar, Bang. Dan hati ini ada apa? Pemandangan surga nyaman benar dilihat. Kali itu salahnya. Baik juga ada ulama. Jangan terlihat di situ-situ juga. Lah ini orbida dari haji juga. Bisa. Ya lah ini enggak tahu lagi. Padahal ada lagi nang nikmat surga yang lebih daripada itu. Siapa nama dahi kana ulama. Nah, jadi sampai ke surga kita jangan jauh pada ulama. Di dunia perlu ulama. Ya lah di padang mahsyar perlu ulama. Sampai ke dalam surga perlu ulama. Dan sebagai lagi daripada mujizatnya pula pada suatu masa berjalan Rasulullah SAW, maka bertemu akan seorang telah menangkap akan kijang. Di kitab ini tulisannya kidang lah. Nah, berkat belajar ujar guru kijang. Nah, Buya Guru Sukri bari. Nah, nggih. Kijangnya apa? Berkelamin perempuan. Nah, dapat Nabi nih. Begarit ke Nabi nih, berburu lah. Maka berkata kijang itulah, kidang tulisannya. Hai Rasulullah, pandir Rasulullah, Masya Allah, pandir bahwa kami ada ampunnya anak-anak di bukit ini, lagi kami menyusui pulang. Maka kami mintalah bahwa lepaskan kami hingga kami menyusukan mereka itu, kemudian nanti kami balik kembali. Oh ma, hingga Nabi dapat kijang, ujar kijang, wahai Rasulullah, mujizat Rasulullah mengerti bahasa. Lapasakan Bang Ulun. Nah, apa tadi jadi lapasakan? Ulun beisian anak di gunung kuna anak-anak yang banyak. Rasulullah lagi menyusuh pulang. Tinggi. Makanya ada hukum lah. Apa bahasanya pian? Nang maunjuni
anak beranakan dicari anak beranakan haruan ada anak beranakan kayak apa itu banyak rajin lah anaknya tuh rajin diunjuni mamanya tuh nah diunjuni baik lawan kuduk kah baik lawan apa rajin ada nang anak kambing jadi anak ayam mah anak itik rajin lah maaf sahabatannya bahari apa mau unjun apa ngarannya membandan kah ya kah membandan nah anak itik di kurbankan gunanya itik supaya apa supaya maharu anaknya tadi marah sama bapaknya diharu anaknya nang halus-halus tadi kan diharunya dicucur-cucurnya kan sariknya kenapa dihantamnya anak itik hilang sambalah batisnya kan kayaknya diuluri lawan kuduk nah jadi kuduk diuntalnya pulang kayaknya banyak bahari kayak itu. Nah itu sabujurun apa memisah mama lawan anaknya. Ini perlu kasih sayang lagi. Amun kalda mama abahnya, nah lain mau hantamnya habis. Nah ya lah inggi kasihan. Nah lalu napa katanya ada nang kada membulihakan maunjun mamanya. Kenapa? Karena memisah mama lawan anaknya. Inggi jakan yang kada beranakan kada apa-apa. Nah ya lah kada apa. Kayak rajin tuh maunjun kada apa. Kada jalan apa ngarannya menyiksa apa penyarian apa kuduk nah kada hukumnya menyiksa kada niatan kayak itu yalah kada niatan kayak itu lah diniatannya apa kita hendak menangkap iwak nah yalah itu aja niatnya lah menangkap iwak yalah karena menyiksa kuduk itu dipukulinya dicancang-cancang itu mah menyiksa ngarannya ya lah ini ada pertukaran cuma amunnya pian hendak nukar kuduk jangan tukar jual tukarlah dagang kuduk jangan nah kayak apa aja terima kasih lah gitu aja nah itu aja lah kenapa gadang karena kita tanda terima kasih aja karena kada boleh diperjualbelikan benda najis kan kada halal di mana ya Munjun. Nah sudah. Nah jadi janganlah nang beranakan jangan juga yang kasihan ganalakan lah. Nah anggaran tapisahnya sama umanya. Nah nya diambil umanya. Kalau kayaknya bepandirnya pian kena. Mat jelah yang diberikan aku. Aku banyak baisian anak, hutang banyak juga aja. Nah ini. Jadi kijang tadi minta Rasulullah berikan ulun Rasulullah lah izini ulun nah lapas saja ulun baisian anak di gunung nah mana menyusui pulang anak-anak kok aku kayaknya bulik pulang Rasulullah nyepin di pandirinya itu percaya lah jauh di pandirinya tinggal takurhing aja yang kira bokahnya kada mangaruan lagi lah ini makan apa? Lalu kijang itu pergi ke bukit itu menyusui anak-anaknya maka tiada lama maka berbalik ia menyerahkan dirinya dasar bujur harus kalau wadi bakal amputan Rasulullah lah sudah aja kayak ibaratnya tuh beberapa bulan 2 bulan atau setahun 2 tahun lah hampir menyusul sudah anak-anaknya kaum sudah mencari makan dan sebagainya datang menepati janji malah kijang Masya Allah menyerahkan dirinya maka meminta Rasulullah pada orang itu bahwa ia melepaskan kijang itu maka dilepaskannya oleh orang itu adanya dan lain-lain nah maka dilepaskan oleh orang itu jar Nabi maras benar ini nah aduh kasihan ini hanya baik pak kada pangaramput lah yang jangannya pangaramput tadi habis itu sini juga ya nah ini kada pangaramput baik benar luar biasa tepat janji aja Rasul kasihan ini nah ini nah cuma itu ada apa lah kita anak monjun kasihan dijar ingin dapat kita mana disiangi pulang rumah marasnya kada itu kada maras tak lah karena memang hukumnya sudah kayak itu kan iwak dimakan kayak mau makan namunnya kada disiangi ya lah nah ingin cuma ulun ada bian Habib ya lah ingin sidin kada makan benda yang bernyawa makannya hintalu ya sidin hintal tuh nyawanya belum sempurna lagi ya cuma kan ada saja belum sempurna aja sih atau tahu tempe nah kayak itu aja makanan nah engge kalau jaro ulurnya apa garang mipian tuh jadi kadang makan nang banyawa-nyawa iwak-iwak kayak iwak malibanyu atau hayam dan burung sebagainya nah ya sidin kayak pak orang memakan ini berzikir lawan Allah mah kita iya makanya baik juga mendengar seorang
Ya, sini mendengarkan. Ya biar mati itu disensor berzikir aja lagi. Nah, ya berzikir aja lagi. Karenanya bernyawa pang bahasnya. Umat kita baik juga mendengar jangan mendengar bisa kita makan biasa kok. Malih bener sarwan, hati hintalu. Nggih, kita karena mendengar yang ada baik aja juga ya Allah. Nah, sini enggak ada mau. Enggak ada mau sini. Kayak itu harusnya berzikir di sana Allah. Yuknya. Bujur Allah jalan misalnya sang maaf misalnya kayak apa bujur. Nah sudah itu mujizatnya Rasulullah dan lain-lain lagi terlalu banyak segala mujizatnya Rasulullah yang tersebut pada segala kitab-kitab maka tiada lagi dipanjangkan atau dinakal di sini adanya banyak ya jadi lagi mujizatnya Rasulullah ya lah ini kenapa karena Rasulullah termasuk orang yang paling benar adanya ya lah ini karena paling benar paling banyak mujizatnya ulang. Cuma ringkasnya aja kita mudahan ya dengan mengetahui inggih salah satu daripada mujizatnya Rasulullah bertambah-tambah kuat iman lawan kecintaan kita kepada Rasulullah saja lah bukan bahasa kitanya sekadar cerita biasa. Oh kayak itu Rasulullah ada intisarinya napa bakuat iman kita. Oh aku beisian nabi nang hebat lah. Aku beisian nabi nang luar biasa sekali sayangnya bakuat iman kita. Cinta kita bakuat itu nang dicari. Nah, jangan kayak mangit kisah aja kisah Naruto. Kayak itu Bang Naruto yang tapi dihimati apalagi dituruti jangan. Yalah ini karena punya Rasulullah kisahnya. Nah ini perlu menambah iman kita kecintaan kita diantaranya dengan mengetahui mukjizatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syahdan wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kesalahan kita, berikan kita nikmat yang banyak, rezeki yang banyak, yang luas, yang halal. Mudah-mudahan segala hajat kita kabul, mudah-mudahan dengan berkat Rasulullah Allah mudahkan kita pada ziarah Makkah dan Madinah, dan mudah-mudahan dengan berkat beliau segala hajat kita kabul. Mudah-mudahan kita hidup beriman sempurna dan mati nantinya membawa iman husnul khatimah, masuk surga bigil hisab bersama Rasulullah dan dikabul Allah bersama para aulianya. Amin Allahumma amin. Ala tilkan niyah ila hadratin Nabi al-Fatihah.